E te iwi e whakatika ana te kapa Ō Pango Māori ki te rere ki Whītī ki te pakanga ki te kapa o Whītī ki ANZ Stadium Suva hei ēnei rangi whakatā nei. Kei Suva tā tātou tangata Rapaera Tāwhai i tēnei wā. Rapaera, āhea te kapa Māori tau atu ai ki kō, e hoa? Āe Scotty, hei te pō o āpōpō tau mai ai te kapa Māori ki konei, ki Suva, ki Whītī, kia pāinaina e te rā. Ā, heoi, i tēnei wā kei Tāmaki Makaurau te kapa, hei āpōpō ko tā rātou whakaharatau whakamutunga ki te whare whakapakari, te whare whakangungu o te kapa Blues. Nā, hei te ahiahi o āpōpō, ā, tō rātou poroporoaki whakamutunga ki te taunga waka rererangi o Tāmaki Makaurau. Pāinaina i te rā, pēnā i a koe, kāre e kore kia mutu tō kōrero mai ki au, ka haere koe ki tō hōtēra, ka pāinaina i te rā i te taha o te puna kaukau, engari, e hoa, kua kōrero koe ki ngā Whītiana, he mea nui tēnei tākaro ki a rātou? Āe, he mea nui tēnei i te mea he whakapakari, he whakangungu i a rātou i mua i te whakataetae ipu o te ao ka tū ki roto o Hapani. Ā, nā, he, he kaupapa nui tēnei ki a rātou i te mea kua 29 ngā wā e tākaro ai, e tuki ai te kapa o Whītī ki te kapa Māori. 20 o aua wā, ā, i toa ai te kapa Māori. Nā, kia hoki 4 tau ki muri, koira te tukinga whakamutunga, ā, ki te kapa Māori, ki konei tonu, ā, me te mea hoki ko te kapa Māori i whakaihuwaka mā te kotahi piro. Nō reira, e, e whakaharatau nui ana te kapa, ā, nā, nā kapa, te kapa nei o Whītī, ā, hei ākuanei haere atu ai ki tā rātou whakangungu, ā, i mua tonu, ā, i te whakaingoa i tā rātou kapa. Scotty. Nō reira, ka whakaingoatia tō rātou kapa hei muri i tēnā whakangungu, ko wai ngā toki o tō rātou kapa hei āta whakatūpato mā tō tātou kapa? Āe, he nui tonu ngā tuākana me kī o roto o te kapa a Whitiana, ā, engari kia hoki atu au ki, ki tō tātou ake kapa, ā, ki te kapa Māori, ā, Kāre e kore he nui tonu ngā whatu e aro atu ana ki a Te Toiroa Tahuriorangi i te mea ko ia, ā, ka, ko ia, ko tōna ingoa kāri uru, ā, ki te kapa, ā, ki te kapa whānui o te kapa Ōpango, nō reira ko ia tēnei ka hoki atu, ā, ki te kapa Māori, ā, kia tukuna tana waitohu pea, kia kitea ai ngā kaitīpako, ā, ki ōna painga, ā, i, i roto i ēnei o ngā tukinga e haere ake nei. Mm. E, me tūpato tā, tō tātou kapa ki te kapa o Whītī nē rā, nā te mea, ā, he tino pakari tō rātou kapa takiwhitu i tēnei wā, ka mutu ki taku mōhio, kui au i pātaia mō ngā toki, nā te mea taku mōhio ko ētahi o ngā toki o te kapa takiwhitu o Whītī kei roto i tō rātou kapa, ā, mō tēnei tukinga ki te kapa Ōpango Māori. Nō reira, kei te mōhio rānei koe, ā, Rapaera, hei āhea te kapa Ōpango Māori whakaingoatia ai mō tēnei o ngā tākaro tuatahi ki a Whītī? Āe, me tūpato tō tātou kapa. Hei te Rāpare ka whakaingoatia te kapa Māori ki konei ki ki roto o Whītī. Ā, engari e mōhio ana ā, ki wēnā kōrero kātahi anō kua whakaputa e koe Scotty, āe he, he nui tonu ngā toki o te kapa takiwhitu kua hoki mai ki roto ki tēnei kapa matua ā, o tēnei whenua, ā, kia kitea ai te kounga ā, o tēnei o ngā, o, o ngā kapa, i te mea anō hoki he, he mea nui ki a rātou kia haere pai atu rātou ki roto o Hāpāni, me te mea hoki kātahi anō rātou ka tuki ki te kapa o Wīwī, ki roto o Wīwī, me te mea hoki i toa te kapa o Whītī. Nō reira, kia tūpato e te kapa Māori. Mm, tika tonu. Nā, ka tāria a, te perehana, ka whakahokia mai nei e koe a, i Whītī māku, Rapaera, engari e mihi ana ki a koe, a, te āhua nei i āta pōkai koe i tō, Tī hāte, tō hāte rānei whānau Apanui hei hoa mōu i tō haere ki Whīti. Ātaahua Anei tō perehana. Tō perehana tēnei. E mihi ana ki a koe e hoa, me kōrero tonu tāu i mua i tēnei tākaro nui, engari kia pai te noho ki Whīti, kare kore ka manaakihia koe e rātou he iwi kaha ki te manaaki manuhiri. Nō reira, Rapaira Tāwhai i Whīti e mihi ana ki a koe i ēnā whakamārama.